Apo caro itu? Malu kito manusia, eh. Kok tantang si Malin, ndak usah payah dipikian. Pandai lah dia mamasak surang. Nan kini ko, kito sampai pai sajo, diakses internet urang. Malah kondik ko. Ni biasonyo si iko ni ko. Nah. Nah, sini. Eh, kondik. Yo, apo nyo, eh? Kasih tepuk tangan dulu. Oh, iyo, kondik. Ini kita yang Ini Mobile Legend yang terbaru, kata orang-orang ya, Cak. Ondei, iyolah cabiak saku den ko nyo. Dak ado tingga pitih den lah do mah. Lah sanasib kito baduo. Iyo, Ndi. Padahal game ko sadang seru-serunyo. Sadang mancandu. Baa kakak lai. Cubo pikia dek Ndi. Jan ang suruah aden bapikia mah. Sajak den mati sikolah, dak ado bapikia-pikia. Bapikia baa ka main game ko. Ah, ado di den, Ndi. Apo tu? Kito rampok urang nan lalu di jalan ko, kito pakai topeng, supayo urang ndak tahu. Baa manuruik ang, Ndi? Ah, aden satuju. Daripado kito dak bisa main game, baa kito rampok urang. Mulah caliak-caliak kok ado urang nan lalu ni. Caliak dari situ, ado caliak dari situ. Eh, anak urang, beko den kambali ambiak imitasi nan gadang, ka den buek urang-urang ka den cirotok. Jan sampai kalian takumpua lilo. Eh, den iyo pulo tu, Mande. Kan urang ndak tahu, yang penting kita Ops, jan manggarik. Kami ko parampok. Kami nan manguasai daerah ko. Capek, serahkan ameh kalian. Dak ado urang nan ka manolong. Usah Indo banyak carito. Nyuik, ambiak ameh capek. Iyo, teman. Kini kalian buliah pai, capek, capek. Iyo, iyo, iyo. Ndi, itu kayo. Caliaklah gadang-gadang amehnyo. Eh, tapi tunggu dulu. Kok lain rono amehnyo? Ondei, kito kanai prank ni. Iko dak ameh doh, iko imitasi. Ambiak. Ajar pulang sajo. Assalamualaikum, Malin. Waalaikumsalam, Siti. Oh iyo, ka maambiak aia, Ti? Iyo, Malin. Sumua di rumah lah mamalam di musim paneh. Jadi, kami maambiak kamari. Banyak bukan sakik, Malin? Ndak banyak doh, Siti. Sakadar datang ka Oh iyo, Malin. Baa kajadian Malin? Baa Malin kajadian parampokan patang? Malin lah baa-baa se, Malin? Alhamdulillah, Malin lah baa-baa se, Siti. Syukur alhamdulillah. Malin, Siti ka maambiak aia dulu. Yo, Siti, Malin ka pulang dulu. Urang maambiak aia dulu. Iya, iya, iya. Ah, iyalah. Iya, iya. Ndak bisa doh, nyorot, Bang. Assalamualaikum, Mandeh. Yo, waalaikumsalam. Banyak pitih gotang nan dapek dek ang malin. Mandeh dapek urang raun nan bawa Mandeh? Ndak banyak doh, Mandeh. Hah? Saketek? Wah, ang pamalin tu saketek dapek pitih gotang. Pahala nan dapek raun dek ang malin dapek pitih saketek. Malu, malu. Ampun, malin, Mandeh. Bukannyo malin pamalin, tapi dapek tu bana nan indak kalua dek musim paling ko. Lagi pulo, malin caliak samanjak ayah tiado. Mandeh gilo ini butuah sinan kamari, kadang malin indak batanakan. Eh, eh, lah pandai ang mangecek, ang malin. Asa urusan den ang sabuik. Bang paja ketek, mah tantu dek ang manamo pergaulan. Usah ang sabuik, mandiang ayah ang nan indak maninggakan harto warisan. Astagfirullah, Mandeh. Usah Mandeh bakato barupo tu. Ya Allah, ya Rabbi, salamaikkanlah Mandeh Malin di pajalanannyo. Sungguah pun Mandeh mudo tu, kasih sayang Malin indak ka barubah. Bagurau kito bagurau, bagurau lah samo gadang. Bagurau kito bagurau, bagurau yang mudo. Bagurau kito bagurau, bagurau lah samo gadang. Bagurau kito bagurau, bagurau mudo yang mudo. Bagurau kito bagurau, bagurau lah samo gadang. Bagurau kito bagurau, bagurau mudo yang mudo. Bagurau kito bagurau, bagurau lah samo gadang. Di ma den? Di ma den? Ijin! Gajah! Sudah! Aden! Engkau kini di dunia lain. Kesungguhan di amal ibadah engkau yang terjelas. Angkau siapa? Siapa? Apa salah ambo? Aku malaikat maut. Engkau indak mandoyok amanah nan dititipkan dek Allah. Engkau sibuk di dunia ko, sahinggo lupo diri. Engkau sia-siakan anakmu Maryam. Engkau lah ibu yang durhaka kepada Allah. Mande, mande. Ya Allah, ya Rabbi, salamaikkanlah mande Malin. Malin, Malin sayang ka mande. Dangalah, jo renungan atas sagalo dosa-dosa engkau, dengan barakat doa anakmu si Malin yang soleh, Allah maagiah kesempatan kepada engkau untuk bertobat. Ampunkan ambo, ampunkan dosa-dosa ambo, ya Allah. Ambo lah lupo diri, memang paturuikkan hawa nafsu. Kini ambo bajanji, ambo akan mamparbaiki sagalo kasalahan ambo. Ambo bertaubat, ya Allah. La ilaha illallah. Malin, maafkan mande yo, Nak. Maafkan Malin, Mande. Mande lah banyak salah ka Malin. Ka doa Malin, mande nyo diampunkan dek Allah. Kini, mande bajanji, indak ka manyia-nyiakan iduik Malin. Alhamdulillah.